Azibambo 10 amene amamufuna mkazi wanu ndipo mwayi utati wapezeka atha kugona naye. Kodi video imene ilero tikuyipanga chifukwa chiyani? Cholinga chake tifuna tipange create awareness. Chifukwa manena kuti awareness protects relationships. Kudzindikira chinthu chisanachitike kumathandizira kuteteza mabanja. Komanso tidziwe kunena kuti ma temptations are real. Timayesero ajawo ndizoona ndithu. Komanso tidziwe kunena kuti ma emotional affairs starts slowly. Chikondi pakati pa mwamuna ndi mkazi chimayamba pang'ono-pang'ono. So sizitengera kuti iye alikale banja, mwamuna ali banja kaya mkazi ali banja, athaso kuona anthu ena ake andino kamtima kake tikuyamba kukula kupita kwa anthu amene ajawo pang'ono ndi pang'ono. Komanso tidziwe kunena kuti siwina aliyense amene amalemekeza banja lathu. Pala anthu ena amene amafuna banja lathu lilatha iwo atole mkaziyo. Komanso tidziwe kunena kuti tikaziwa zimezi zitithandizire kupanga create ma boundaries, malire. Chifukwa malire amathandizira kuti pabanja pakhale kukhulupirirana. Komanso tidziwe kunena kuti prevention is better than cure. Kupewa kumaposa kutani, kumaposa kuchiza kapena kuti kumaposa heartbreak. Komanso chikondi chimayeneka chipangire guard, chikhale cholonderedwa nthawi zonse. Ndiye tisataye nthawi tiyambe ndi mzibambo woyambirira amene amamufuna mkazi wanu, amene yuti wamutchula kuti emotional opportunist. Amene yu amakhala mzibambo amene nthawi zonse amaonekera mu moyo wa mkazi wanu pa nthawi imene iyeyo mkaziyo ali under stress. Nthawi imene mkaziyo akumva kunena kuti I think inetu mwamuna wanga uja samandikonda. Amenewa ndi anthu amene amayembekezera moment ngati imeneyi. So amatha kumfunsa even mkazi wanu, muli bwanji kumenepo, banja lanu likuyenda bwanji? Iwo afuna angomva kunena kuti sizikuyenda kuno, and then iwo aja apezerepo mwayi olowa. Ndiye amakhala anthu amene amapitiriza kumazichemerera, amamva zimene mkazi wanu akunena komanso kugwirizana naye kwambiri, and at the end amazipanga present iwo kwa mkaziyo ngati iwo ni mwamuna amene ali understanding, and amapitiriza kunena kuti ine ndikanakhala mwamuna wako bwezitu sukulira amene ukulirira. Azibambo amenewa ndi opsa kwambiri amene amachita kuti ma emotional opportunist. Mzibambo wachiwiri amene amamufuna mkazi wanu ndipo mwayi utati wapezeka atha kugona naye nthawi yomweyo amakhala munthu amene timamutchula kuti my best friend with hidden feelings. Ma besties aja, bestie si munthu oyenereka kuti mkazi wanu akhale naye omwamuna, chifukwa anthu amenewa amakhalanso kuti ndi opsa. Anthu amenewa amapanga act as a friend, komano pasi pa mtima pawo amadikirira kuti relationship yanu itasokonekera ipange fall apart, iwo aja amutenge mkazi uja. Ndi amakhala kumayankhula timawu tawo, timbalume tawo tanthetemya, you know I have always been here for you. Mamuza mkazi wanu zimenezo, ine ndakhala ndikudikirira nthawi zonse, ndimadziwa zoti iye uja azakupanga zimene wakupangazi. Azibambo amenewa amatchedwa the best friends with hidden feelings. Mzibambo opsa amene amafuna mkazi wanu wa number 3 ndi the fleety social media follower. Masiku ano tonse tikudziwa bwino kuti kunja kuno kuli social media, komanso anthu ambiri we spend kanthawi ndithu pa social media. Ndipo makhala azibambo ena amene always amakhala ali ma inbox mwa akazi. Azikazi ali pa chipinjo chimenechi chichi ndithu ndikunena panopo wina aliyense pa social media ngati ali mkazi nanje ayike ka profile picture amene paja azibambo ambiri amabwera kuma inbox kuja. Pala azibambo ena amene amamasuka pa social media in real life, so masuka yayi, so amantumizira mkazi ku DM kwake, so amakhala kupanga react mwina mapost ake kaya ma photos, kumpanga compliment, you look beautiful. Ngakhala kudziwa zoti munthu huyo ali pa banja, iwo samala baada zimene zozo, iwo amakhala kudikirira kuti mkazi yo nthawi inake anene kuti I'm not okay, and then iwo alowemo. So amakhala kuyankhula timbalume tosiyana-siyana, you are too fine to be treated like this. Ndi mwina muli monse mmene iwo angathe kuyambira kufuna kumacheza naye mkazi wanuyo azisendera chifupi ndi mkaziyo. Chinthu cha number 4, the power user kapena kuti boss, mentor, coach. Anthu amene wawa bwana wa mkazi wanu, mentor wa mkazi wanu, coach wa mkazi wanu. Anthu amenewa amakhala ndi opsa amene atha kumfunsira mkazi wanu nthawi ina iliyonse, olo kugona naye mkazi wanuyo nthawi ina iliyonse. So amagwiritsa ntchito position yawo ka influence kamene ali nako kumpanga seduce mkazi uchi, kumuopseza pa zinthu zina kuti mkazi azaopa, and then athe kumulamula chilichonse chimene akufuna. And akazi ambiri ndithu amapanga mu category imene iyi amatha kupanga give in, ndi kumulola mumuna kuti apange zimene akufuna. Ayi amandikakamiza, amandiopseza ndi zina zambiri. Ndiye amambwerera ndi timbalume tosiyana-siyana wamuuza tizizungu takuntchito, you have got great potential, let me help you reach it kapena kuti achieve it. Mkazi weyo uli nkuthekera makuti mwamuyamikira cholinga ampange seduce. Mwamuna wa number 5 amene amafuna mkazi wanu ndi the ex she never fully closed the door on.
pali ma ex ena amene mkazi wanu sukuti anatsekera tukhomo kwa iwo, ndiye nthawi zonse amapanga share the past. Mkazi wanu akamacheza ndikumakambirana zimene zinadutsa kale and mwamuna uja amayamba kuganiza I think mkazi yutu hasn't healed yet, kumpasa ndithu ka green light kena kake and amankumbusa umayankhula ati mbalume remember how good we were together, takumbuka nthawi zina zake zimene tinkanjoya zakuzaku, mankumbusa zina zake. Ma ex ngatawa amakhala opsya amene amakhala kumfuna mkazi wanu nthawi zonse and mwayi utati wapezeka atha kugona naye mosaganiza kawiri katatu. Kenako tipite kwa mwamuna amene amafuna mkazi wanu amene timamutchula kuti the helper with motives, omuthandizira mkazi wanuyo koma ali ndi zolinga. Ndiye amene amakhala mwina ndi neighbor, kaya ndi munthu amene amapita naye kopemphera, kaya ndi ku chalichi, kaya ndi ku mzikiti, or munthu wina wake amene nthawi zonse amapanga show up mmoyo wa mkazi wanu kuti amuthandize chinthu china chake. Ndiye amakhala kuswati mbalume kwa mkazi wanuyo, anytime you need something I'm just one call away. Mwamuza mkazi wanu ukangondifuna ineyo just call me, I'll be right there for you. Mwamuna ngati amene inso amakhala opsya kwambiri amene ali omufuna mkazi wanuyo, ndipo mwayi utati wapezeka atha kugona naye. Mwamuna wa number 7, the fake religious brother or therapist. Akazi ambiri inso ndiye akukhala malo amodzi ndi anthu ngati amene wawa, anthu amene timati ndokhulupirika kumpingo, kaya ndi amaudindo kumpingo, and then mkazi uja amaziperekera kwa iwowa kuti amulangize pa zinthu zina, counseling ndi zina zilizonse, ndi amabisala muzauzimu mumu ndi amafuna kupanga offer emotional support kwa mkazi wanu. Ndiye nthawi zambiri he uses deep talks and prayer to build intimacy. Amakomedwesa tipemphere ndi kumugwira kaya pankono mkazi wanu or kupanga njira zina zake, and akudziwa kuti doing so akupanga build ka intimacy kena kake timafaidiza kupanga create nthawi ina yake atha kuzalowamo mopanda chovuta china chilichonse. Ndiye amakhala kukamba tipemphere ineyo I feel spiritually connected to you, ndi zina zambiri zimene anthu ngati amene wamatha kuyankhula. Mwamuna amene yunso ndiopsa kwambiri. Mwamuna wa number 8 amene amafuna mkazi wanu ndi the jealous friend or relative. Azimuna tidziwe kunena kuti even our own circles are not always safe. Ngakhale kaya ndi ma cousins athu, kaya anthu ena amene atiyandikira, kaya ndi azanko zathu, nthawi zina ndithu ndizotheka amatha kukhala zonena kuti anthu amenewa akumufuna mkazi wanu not out of love but envy. Pala anthu ena sikuti amamukondanso mkaziyo, komano kungotichitira nsanje mwina ifeyo kuti anapeza mkazi wabwino so nanenso ndizangolowamo mmene mujamo. Akalowamo sikutinso athaso kukwatira mkazi, amadzonena kuti sinanga ndi mkazi kale wa m'bale wathu ndiye sizingatheke. So azimuna ngati amene wanso amakhala opsa kwambiri and amaswati mbalume tawo tomwe amayankhula he doesn't even know what he has. Achimwene athu ajatu or akutakuta abale athu ajatu samadziwa kuti ali ndi mkazi golide ngati iwe. Azibambo amene wanso amakhala opsa amene amakhala kumfuna mkazi wanu. Mzibambo wa number 9, the flashy player. Pala anthu ena amene tiyerekeze gym guy, kaya ndi musical artist, anthu ena amene azikazi athu amapita ku gym au mukakumana ndi amenewa, kaya ndi oyimba celebrity wina wake, ndiye amayamikira zanu azikazi anu, he compliments her, muyamikira iwe ndiye umachena umaoneka bwino, and then they use their looks to impress and seduce. Ifoti amachena iwo amavala bwino zimayendera chanchana, ndiye amagwisa ntchito zimenezo kuti ampange seduce mkazi wanu. Ndiye amamuuza kumuuza mbalume mkazi wanuyo with someone like me you never feel invincible. Ndizina zambiri iweyo utati wakhala pa chibwezi or wakhala pa banja ndine iweyo tonde ungamabebe bwanji. Ndizina zambiri zimene amatha kuyankhula mwa mbalume zawo. Mwamuna omaliza amene ali number 10 ndi munthu amene timamutchula kuti the sponsor type. Sponsor, so mu sponsor mumakhala anthu ngati mablesser or anthu ena okulirapo achikulire amene akuoneka kuti ndi achuma, anthu amene wanso amakhala akumfuna mkazi wanuyo. So munthu amene he offers money, comfort or a better life. Amuuza mkazi wanu nditha kukupasatu ndalama, umasowekera chani, amakupasa chani amene uja ine nditha kukupasa zonsezi, olo nditha kupanga create life ya bwino kwambiri kwa iweyo sati zimene iye uja amakupangira. Ndiye amagwirisa ntchito iwo success yawoyo as a chance yompangira seducing mkazi wanu. So amamuuza zambirimbiri shouldn't suffer when I can take care of everything. Usamavutike, alipo ineyo amene ndingathe kusamalira. Ndi zina zambiri zimene amatha kuyankhula. Amene wanda azibambo kwa na 10 amene amafuna mkazi wanu, komanso mayuta wapezeka kwa iwowo atha kugona naye mkazi wanuyo mosaganiza so kawiri katatu. Ndiye chofunikira ndi kuwazindikira anthu ngati amenewa, and mukazindikira anthu ngati amenewa ndi kuwapewa. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching and see you in the next one.